Frederick Sigua, Romeo Pamintuan, Romeo Luge, Maynard Sitson, Regina De Leon, Rogelio Camaya Senior, Oscar Cabiling, Juliana Ginto, Nestor Camaya, Emilio Cortez, Helenita Maria Henson, Onofre Yutuk, Evelyn Yutuk, Kelsley Cassidy Yutuk, Honorio Yutuk, Fortunata Nabong, Patricia Burke, Eufrosinia Santos, Arthur de la Cruz, Hilario and Ursulina Salvador, Maria Divina Gracia Garcia, Eleuterio Santiago, Bonifacio Hernandez, Josefina Nucum, Alberto, Norberto, Casinera Bayani, Angelo Banag, Isidro Buan, Alfonso Miranda, Pipo Galang, Felixberto Tiangco, Estrella Morgan, Felix Galang, Delfin Simbulan, Teresita Luge, Annalisa Galang, Oliver Isip Senior, Rafael Alejandro, Redentor Maniti, Leoncia Pangan, Rodel Corpus Senior, Lolita Yutuk, Dante Yutuk, Juliana Yutuk, Antonio Sikat, Alvin Bulos, Felix Bautista, and Ricardo Manalo. Inang Panginoon, upawit nang kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkapagnamag, sa Diyos tayo'y tumawa, sa ating mga kaaway tayo ay kanyang ililigtas. Inang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipan ninyo ang trumpeta, ipan ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Karing anghel ning Dios, penabili na ka, ban mingat keka, nukarin ka man munta. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu. Kekayu naman pung makiabe kening virtual mass through live streaming karing pibale-bale yu o nukarin pa man. Good morning pu kekatamu ngan. Mumuna nang Biyernes ning bulan na ning Oktubre, ing bulan na ning Santo Rosario. Ing kekatamung debosyun king Sagrado nang Pusung Jesus, magaganap ya lalung-lalu na ngening aldo a iti. Jesus, palagi nang paganaka kekatamu itang kayang imbitasyun. Lumapit ko kanaku, ikayung ating pupusanan mabayat karing kekayung pago. Magaral ko kanaku, papusan ke ing paud ku, ban makaranas kayung karatunan king bie. Ngening aldo a iti, a 12 ning Oktubre, ing Santa Iglesia pagmasusyan ne naman ing metung a piesta, alang aliwa nune ing piesta da ring anghel a talaingat, ding guardian angels. Ing balang metung kekatamu, at inyang anghel a tagaingat. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, sadya tala pa ring kekatang sarili, sisian tala ring kekatang kasalanan. Yagkas taya pung miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king malugud mung pamitalaga, tutuburan mu la ring banal mung anghel ban mingat kekami. Tingiran mu sa ring kekaming panimanman. Paglualu mu kami kapamilatan ning karelang pamanganlung at bustan mung makapakirake kami king bie mu, kambe ra, manggaman kapilan iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. Kanita busal na ning bagyu, migsalita ya ing Ginu kang Job, ngana, Job, king kekaba ning bie mu, inutusan mu neng datang ing ganing aldo? Inutus mu na king sala ing katmuan na ing yatu, ban ding marawak mayabuang la king pangasalikut da? Ding bunduk-bundukan at ding kapatagan, king aslag ning aldo linto la. Kalupa ring tuklip ning imalan, melino la. Kalupa ring marka ning panatak king pila. Ing sala ning aldo binayang masala karing marawak at mangapigil la king tangka rang gawang katampalasanan. Ibat na ka karing panibatan da ring sibul ning kalalaman ding dayat malat? Linakad na ka king kalalaman ding danuman? Atin nang pepakit keka karing pasbul dalan a magbante karing maralumdum a labuad da ring mete? Atin kang beluan king degulan na ning yatu? Pakibatan mu ku nung iti balu mu. Balu me ing panibatan ning sala o ing panibatan ning karalumduman? Atuldu mu karela nung nu la angga munta o apagpabalikan mu la kaya? Balu ku king iti balu mu, uling bina na kang matua, makabait na ka kanita. Mekibat ya i Job king Ginu, ngana, Migsalita kung kamangmangan, Ginu, nanu ing apakibat ku? Isara ku ne ing asbuk ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku, agyang king marayu atatalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa, balu mu ing sablang daraptan ku. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Nuku mu malyaring munta ban takasan da ka? Nukarin da ka malyaring asalikutan? Mukyat ku man king banuang matas, atyu ka karin. Nung magkera ku man king karinan ning mete, karin atyu ka mu rin. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Sulapo ku man lampas king aslagan, manuknangan ku man king pekamalaut a lugal king albugan. Karin atyu ka, ba mu kung tairan, atyu ka karin, ba mu kung asaupan. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku. Inubug mu ku king atyan nang indu ku. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan at pagmulalan ing dapat mu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da kaya, "Ninu ing pekamarangal dili king kayarian ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati at pepatalakaran ne arapan da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu manaliwa ugali at maging kalupa ring anak, kapilan man e kayu miyabe karing pagarian na ning Dios. Ing pekamarangal dili karing pagarian na ning Dios, iya itang biasang magpakumbaba at maging kalupa ring anak a ini. At ninumang tanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku ing kayang tatanggapan. Pangilagan yung e ye lilibakan ing metung karing mangalating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karing banua atilu kapilan man king arapan nang Ibpa ku." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E ku balu nung ninu kekayu ring megaral kareng Catholic schools, ne, anyang malati kayu, either grader o pre-grader. E wari pu metung a tuturu dang basic prayer kareng anak kareng Catholic school, itang prayer to the guardian angel. Memorize deng memorize yan. Yaku uling graduate kung public school, marilya ku karela, uling e ku ne man talaga balu itang prayer king guardian angel. Kareni pu kayang manalangin king guardian angel, anyang mangalati la, anggang ngeni pu mangadi kayu, balu ye pa pu itang panalangin a ita? Opu. Ing istorya na pu, ne, ning kasalpantayanan tamu, espiritualidad, ing debosyun karing anghel a talaingat, megumpisa ya pa anyang monastic period, o yan i Saint Benedict, i Saint Bernard of Clairvaux, monks la pu ren, ing aldo-aldo gagawan da metung king panalangin da, manalangin la king guardian angel da. Of course, e taya lalaut ing pigselebran tamu ing kayang piesta, i Padre Pio, nung atin yang aldo-aldo gagawan, potang manalangin ya, ya pin ing mamaus ya king kayang guardian angel. Ing kekatamung Santo Papa ngeni, on many occasion, pepaganakan ne kekatamu ing role na ning kekatamung guardian angel. Anya agyagan na katamu, manalangin ta kaya. Ing lagyu na guardian, babanten na katamu ning balang guardian angel tamu. Siyempre, e ta naman pagdudan ing realidad na ating anghel. O yan, pilan pang aldo, pigselebran tala ding kapiestan da ring archangels. Ninu ren? I Michael, i Raphael, ampo pa i Gabriel. Buri nang sabian ing archangel, pamuntuk da ring anghel a dakal, at atin lang role a gagampanan dening archangels a reni. At kaluguran kung kapatad keng Biblia, maralas talang daramdaman ding anghel. O yan potang magmisa tamu. Supposed to be one of the most beautiful part of the Mass. Ya pin itang bayu ing konsekrasyun, potang itamu magkanta tamu, "Santo, Santo." Ne? Kayabe da ring anghel, patipan taya ing Dios king kayang altar, potang magmisa tamu. Yaku pu ing metung a buri ku, ne, ikami, magmisa kami karing mete. Potang binindisyunan mi ya ing mete at kaybat lako mi ne. Itang ausan dang tauling pamidaun at pamun. Nanu ing kekaming pangadyan? Ngaming sasabi, "Saints of God, come to his aid." Pasaup taya karing santo ing mete, saupan me. Angels of the Lord lead him to paradise. Agkatan tala ring anghel na ing mete ngeni dala re king paraiso. Balu yu pu king metung a malungkut a tau, nung pakapakiramdaman mu la reni anggang kewalan kang metung a kaluguran mu king bie, pasaup me karing santo, at kaybat na nita ausan mu la ring anghel karing banua, lead him to paradise, dala me king paraiso ining kaluguran kung mikawani kanaku. Of course, kaluguran kung kapatad, bista man alang directly sasabi king Biblia ing lagyung guardian angel. Pero ing basihan pu na atin tamung guardian angel, ya pin ing kekatamung ebanghelyu ngeni. Anyang sinabi na ning Ginu, "Pangilagan yung e ye lilibakan ing metung karing mangalating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karing banua atilu kapilan man king arapan na ning Ibpa ku." Ing buri nang sabian, ing balang metung kekatamu, atin tang anghel karing banua, at nung maus tamu, saupan da katamu. Nanu ing asaup da ring anghel, kaluguran kung kapatad, ding kekatamung guardian angels? O, ing amanung anghel pu, king Griego, ing buri na sabian messenger, talapanatad. Anya pin ing anghel Gabriel, etad ne kang Maria ing mensahe na ning Dios para kaya. Ing anghel manatad ya, o yan ing obra na. Anya pin, nung maus ta king guardian angel, at pasaup ta kaya na yatad na ing kekatamung panalangin, isitsit na king Dios ing kekatang panalangin, kasi ila atinalu king arapan na ning Apung Ginu. Ding anghel atatamasa da na itang fullness of life, kayabe da ne ing Dios. No wonder, anya pin, detang binggit kung santo, even i Santo Papa ngeni, O yan, payatad da king Apung Ginu, king guardian angel da, ing karelang panalangin. Siguru ngening panaun na ning pandemya, kaluguran kung kapatad, makananu la mung mag-resonate ding guardian angels kekatamu. E ku balu nung aware kayu, ing metung a dela na ning pandemya king mabilug a yatu, ya pin ing ausan dang loneliness. Dakal a taung malungkut. Ang abasa kung article ngana, anggang e pa migpandemya, actually, ing loneliness keti king yatu, lalung-lalu na karing mangaragul a bansa, o yan, panamdaman de. I Mother Teresa yang sinabi, the greatest cancer ngening panaun a iti, ya pin ing abandonment or loneliness. At keti Pilipinas, o yan, siguru makabasa kayu o makapanalbe kayu, dakal la ding kayanakan a mag-suicide ngeni. Bakit? They feel lonely, ilang dili, depressed la. What is next to depression? Loneliness? Potang yan e mu ayampat, the next thing that you will think is, pututan mu ne ing bie mu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu. E ku man balu kekayu. Itamu, ing kasuelu tamu, itang Pilipino, ne, atin ta pung coping. Ing Pilipino, malungkut ya man, magkanta ya mu, angga sintunadu ya, mabawas ne itang kayang lungkut. Ali pu? Ding aliwa, uling e da agagawa itang dati dang gagawan. O yan, megastarul king kusina, lulutu lang lulutu. That is coping. Kasi e ka sane magdili-dili o malakwan king bale. Ing maging bunga na niyan, lungkut ka. E pu makanyan? So, o yan ing akakit ku kening piesta na ning guardian angel. Maus ta kaya, panalangin ta la detang dadalan lungkut, loneliness, abandonment king bie ra. Anti itang sinabi ku, marahil keti Pilipinas, e pa masyadung laganap yan, but in other countries, problema ya pu ing loneliness. Nanung agawa na ning guardian angel? O yan. He is a companion. He is a guardian. Nung maus ta kaya, e na katamu lakwan. Yaku at ikayu paminsan-minsan, makaranas tang lungkut. Kasanting na ning paganakan ning kapiestan na ning guardian angel, maus ta kaya, abayanan na katamu, antabayanan na katamu, at o yan, guardian na katamu king kekang de. So, individual guardian angel, saupan yu ke pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Talakad kayu para karing panalangin ding malda. Ing Dios migsalita at magsalita ya pa kekatamu kapamilatan ning Biblia. Aduan tang ibuklat no ring kekatamung kaisipan at pusu king magligtas nang amanu. Ngatang manalangin, Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Ulitan tayu. Ginu, patalastas me ing kekang amanu. Para karing obispo at pari, manakit la sanang panaun at kayapan a pilubluban, bareng pagaralan at pigunaman ing Biblia, at kapamilatan na niti, matampang apanaral ing amanu ning Dios karing tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing ekspertu king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Banal a Espiritu, bara katamung arinan malino at ustung pamaglarawan king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing mau karing amanu ning Dios, manakit la sanang metung a diakonong Felipe a mipalino karela king mayap nang balitang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para kekatang ngan, ding kekatang pusu antimo karing alagad ning Emaus, milablab la kabang lilinawan na la kekatamu ring kasulatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Ginung Jesus, amanu ning Dios a mikatawan tau, atiu ka ngening kasalukuyan karing kasulatan, antimo nung makananu kang mekonsagrahan a tinape at alak, agyaman king aliwang paralan. Ibuklat mu ring mata mi, ban akilala ra ka at aluguran. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Balu kang migyan kapilya ing kekaming daralanan, king bukud mu kapagnasan, legalasan a tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, king paligayan, aini ka mu, Ginu, king paligayan. Manalangin. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi king karangal ding banal mung anghel. Lalam ning ala rang likat a pamaningat, ikabus mu kami king sabla ming kaligaligan ning bie, at idala mu na la ke man sana king tula ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamamuri karing dapat ding anghel at arkanghel, pupurian mi mu naman ing kekang ligaya, uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka, ikang karela linalang. Ing ningning a papakit na ing kekeng degulan a lalagpas king kayapan ding kabilugan a miglalang. Melalang, uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad ta pu. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emeritus, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe da ring apostol, kayabe nang San Jose kayang esposo, kayabe nang San Francisco ning Assisi, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu manalangin ta king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisang king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ing mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning meto yatu. Mapalad tamung ining ausan na ban tanggapan ya king banal a yapunan. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya mu ing amanu mu, kumayap na ku. O Dios, ika pang laging anak, loob ko'y ikaw ang tanging angat. Nauuhaw ako, parang tiga na lupa, sa tubig ng iyong pag-aruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal, nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin ako, nakataas aking kamay, magagalak, na aawit, na ang papuring ialay. Ngunit ako, ikaw kapanahimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga paa. Aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo, kaligtas sa hidya kung awak mo ako, magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galak yaong makakamtan. Ngunit ako, ikaw habang naimlan, pagkat ang tulong mo sa akin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit ako. Galak. Agkatan da kayu pung siklaud para king panalangin laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mayampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Panalangin king pamipayari ning pisamban nang San Pedro. O Dios a Ibpa mi, panibatan ning sablang upaya at sikanan, pupurian da ka at pasalamatan. Ika ing mitubud king kekang Anak, ban ikabus ing meto ketawan kaniting pamangailangan mi. Lalapit kami keka para king pamipayari na niting pisamban a makaparikil king kekang kasuyuan at kapanyamban. Aduan mi ing pasiknangan mu kami king kekang lugud, ban ing balang metung kekami midake kasaupan king malalagwang pamipayari na niti. Kambe ning kekaming patulunan, i San Pedro Apostol, Inaus meng anting metung a yasyas ampong batu, at kaniting batu italakad me ing kekang iglesia. Meging talapatutu ya king kasalpantayanan at lugud na ning kekang ebanghelyo, tinuki ing kekang kautusan. Kawangis nang San Pedro, maging matibe ke sang batu king kekeng kasalpantayanan at lugud, a sumaup ban maging matagumpe ing kekaming parasan kaniting kekang iglesia, at maging talapatutu na kami ning ebanghelyo, ngeni at kapilan man, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maligayang San Pedro Apostol, patulunan ning parokya at balen Apalit, ipanalangin mu kami. Ditak pung kapigaganakan, paganaka mi pu karing anggang debotos at debotas na ning Sagradong Pusu nang Jesus at ing kalinis-linisan a pusu nang Maria, ing kapagmasusyan king daratang nang kapiestan keti king parokya, ken pung October 16, aldo Biyernes ya pu itang kapiesta na. At magumpisa pu ing nobenaryu na October 7 anggang October 15, itang alas 6:30 ning abak, bayu pu ing misa. Dakal pung salamat. E kayu, hello. E kayu naman mumuli, a e yu sitsit king guardian angel yu, ing buri yung payabut king Apung Ginu. I think that is the best thing ne, kekatang gawan, ne? Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kapamilatan ding sakramentu ning bie alang angga. Kapamilatan ning kasuyuan ding kekang anghel, kairan mu na ke man sanang makatuntun king dalan painturu king kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa adaun ta ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing malugud at mapamakalulung Ginu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu. Mimingat ta pu. Salamat pu. O pusung mal, o pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu mi anting pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mu sana ing kekeng yaus. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mu sana